Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Meme Elektronik. Di sini kita kedapatan mesin cuci satu tabung merek Samsung. Pintunya di samping. Kendalanya ini ada di bagian air tidak mau mengisi. Nah, ini tahap pemeriksaan. Mas. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, dan jangan lupa follow IG kami Meme_Elektronik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.